Hakabaya day bat kasurak. Nakabantay jongpi. Kibawan shikijing sang. Kibaday na kitany West Khasi Hills. Pinsngaw baha. Banwan lingba kalenti. Kasurak. Mairang. Hadu mau maram. Anda pilapoy hamau maram. Pinsngaw baha. Ban pej syakadyang. Kalenti kabandrung syanong teliu. Bat hang tu ngin sabu ru ya ke signboard ban penti kena na ke bantai jongpi ki ban wan syakene ke jingasang bat yai bet naw mamaram pinpoi hanong tliu na nong tliu pinpoi salat artet andala poi halat artet kan don biang ke wei kalat ka ban no syakaman hang tu ru ngin bu ke wei ke signboard na ke bantai jongpi ban penti kena syu ngadon menta hang ne hagasnong tlang Kene kalenti piyat benwan langba na kasnong mau maram pinpoy hanong tliu man mentang ayeng hang ne hapo lat artet kene kade kalat ka ba pinlet shapan saurang ana pilawan lapoy hagane ka jaka sngaw bha ba pin pej bha man la pipoy hagane ka jaka sarung me kene kalat na shakamon pinpoy hagasnong jabat anda pilapoy hagasnong jabar pensapoy hagasnong mauripi anda habalapoy hasnong mauripi kan don biang kawai ka lat syakaman hang turu ngin bu biang kawai ka signboard ban penti kena na ka bantai jongpi kinong wan jingseng bat anda haba pilapoy hamau ripi hinyait satang kumba katu kat ne meter ai pen sa syam ya ka jaka parking ka bangila pen krek nang na ka bantai jongpi baro te kumtu kumba pilai yait lengba nang te na pola etet kene ka de ka surak ka ban poi bai hadu kene ka jaka kene ka de ka snong mau ripi Dapi lapoi hai ne benta kinya kenduk ki kali ke bawan lengba ka mau maram nong thleu laj artet poi hadu hang ne bat kendon ru ki kali ke bawan na riboy ken poi ru hang ne kane ke de jaka ka pinya kendo pan lapoi ha ne ke jaka saken mau ban pe ya kane kalan kane ke de kalan ka ban le chapan saurang bat penrong lengba nang ne da ka baya buram yaj suki nang bakan laj na ka jing pum baro bat hakmat hang ne ken diat Kandon ke parking, na pilalaj nang ne. Katu kat ne meter ai. Pen sa syam, ya ke jaka parking ke bangila pen krek nang, na ke benta jongpi baro kinong wan syakene ke jingasang. Kublai Shibun.